dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, obing, agulima kan agtalna kayon, tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan ni Prinsipe Harold. Idi una na apanawan, ubing, adda idi maysa alalaki anaglaad. Kat marigatan daytoy iti biyag na. Gaputa singkulpay, dagiti ima na. Kasta unay aladingit na. Gaputa kanayon ti uyaw, ken omsi ken kuana, dagiti amin anabiyag, nga adda iti aglawlaw na. Kas iti maysa nga aldaw, ket masabat ka ti maysa a lalaki. Ne, kasla mabuteng may. Adaytan. Hoy! Anya tinagan mo? Harold, tinagan ko? Ah, Ha? Apay ngagkatawa ka? ay, una yan. Nagalas ka na tao. Anyan tilangam. Nagmalas ka mutin, anayanak. Ha? Nagalas ka lang arodain. Kubo ka pa'y. Sakit singkul pa'y dagiti imam. Anyan tilangam ana iparswa. Ditakan, kubo alaan. Nasakit ti kastoy, mapaspasamak kanyak. Nasakit unay. Ha? Ti basit atimak. Kasla. Agsaw ti bilit. Kat laad ako buko na kanyak. Uray dagiti tumatayab. Laisundak. Anyan ti kastoy akasasaad ko. Agraman jay bilit. Uyawanak. Anyan day jay. Taguban nakmanan ti asaw. Hoy, asaw! Sanak nga alya. Nakabut-butang ngamin tilangam. Kunak ngal alya ka. As! As! Uyawanak. Madimot ah. Una, naglaad ka ngamin. As! Nalalaad ka pa yung siyak. As! As! Sige. Tinakon. Ang mga numakaradak pa'y itikinalaad mo. As! As! Day jayan. Nakadayon ti aso. Natataguban nakmanan. Akas lamang sursuron. Ay, nagrigat na talaga ti kastoy abiyag ko. Nakakaasya ka talaga. Ay, aglinungak dito'y. Tanagbara una yan. Ay, dito'y aklatan sirok to'y dakilakayaw. Agila na akpay lang. Nabanuga ka nagnag na. Awan pa'y tarao na nasarakak. Ha? Dayto'y kayo ang naglinungak. At damot gayam bunga na. Manggagayam dayto'y. Nalumda pa yan. Kaslan nasamit. Ikarigatak timang purusi ti kanak. Mabisinak o na yan.
Saan na mabalin? Ha? Anya dayjay atimak? Saan na mabalin? Apo moros ti may salad, iti bunga. Ha? Kayo? Sika tinagsao? Wan, Ha? saan na mabalin? Apo moros ka iti bunga. Tasan ka ama ikari? Gapo ta naglaad ka. Anya? Uray sika kayo? Ket uyawon nak? Agpay sumat alaad ka. Nagpintas akayo. Nagseksi akpay. Ah. Kita dagiti bulong ko. Nagpipintas da. Kita dagiti bunga. Nagpipintas da. Kan nasasamit da. Iso asan ka ama ikari? Kasya na kumakayo. Mabisina kon. Uray may salang abunga ti dawatek. Saan ama balin? No agpilit ka, Apo Moros. Ang sakit tomat lati tiyan mo. Gaputa sa anak asi papalubos amang ten. Anya? Hala, pumanaw kan. Tapno sa anak, amaaringan iti kinalad mo. Mabisina kon mangga. Pangasim, tay kanak iti bungam. Mabisina ko una yun. At dami tao iti unag. Ang apay nga adi dahil lukat tiri daw da. Sana nga lalya ading. Sino ka alaan? Apay nga da ka dito? Pangasim, tay kanak kumay titaraon mo. Mabisina ko na yan. Awan taraon ka! Anyamatan. Di napay ikan iti uray basit lang amakan. Una yun. Di tuyak latan kaladaan na maturog. Tanya ngay. Ketjak kabailan ti mangipatakder iti abong-abong ko. Gaputak kubuak. Jak makagarawan na imbag. Gaputa singkul mo't dagiti imak. Singkol! Ah, Singkol! sino ka kadi amang uyaw kanyak? Laad! Si kakadiday ta, kuryat. Maturog aklat ta. Jakon ikan kanon ni kuryat. Pangasim kuryat. Nabambanugak anagnag na nagsapsapol iti taraon ko. Di na kumanreng-rengen tapno makaturog ak. Rangrangan ka! Singkol! Rangrangan ka! Kabo! Rangrangan ka! Ada nakaida a tao iti igid ti dalan. Kat malabsa. Ni, agam ano dahi ti a tao? Pangasim, tulungan na kabsat. Mabisin ako nay. Mawawak pa yan. Uwan, sige, umay ka. Tama pantay di balay ko. Katmangan ka. Kasi kamat, lalaki. Marigatan ka pa'y amangan. Gaputa singkol lagi ta imam. Subwan ka laengan. Ni, sa anak amay kari, kabsat anapintas. Ursula tinagan ko. Saklatan ti makamu mangan, Ursula.
Ti panangidayam kanyak iti taraon, ket dakkelan ayaman ko ken ka. Agyaman ak, Ursula. Oh, agsangit ka matan. Gapo ta kunak no awanan ti mga asi kanyak. Ngem agyaman ak tanda ka. Agyaman ak unay. Anyat he. Agyaman ak ken ka, Ursula. Ha? Ti lalaki itay akadwak. Sa dino ti ayan na. Mabisbisin dayjay kat kayat na timangan. Iso apa ka nagtakaasimat. Siyak dayjay, Ursula. Ha? Sika? Kasano napasamak dayta? Apay anak katataar kamutan. Siyak ni Prinsipe Harold. Nukasta, sika tay pagbutbut nga dagiti tao. Wen, ang hindi kagdanag. Tasan ka adangran? Agyaman akan ka, Ursula. No di ka po iti kinasingpet, ken nasayat apa nagpuspusom. Sana kumaanarukatan iti lunod anay pataw kanyak. Lunod? Wen, dungag ka. Ta isalaysay ko ti amin ken ka. Agyaman ak, anak ko, a prinsipe. Tanagsubli ka matlaangan. Kasta unay adanag ko. Kunak no da kasan tinapasamak kan ka. Agyaman kami, tanagsubli ka. Kanagyaman kami, tanagsubli matlaangan ti sigot alangam. Pinasapul ka kadagiti soldados. Ngem saan da ka anasapulan? Gaputad dalat tayong kantada amang bambantay kanyak. Amak nga ari, kan inak arena. Babaan ti pan nakabalin na. Saan da ka makita dagiti soldados? Ngagpapan kadakwada. Ket jakmat ida makita. Anya? Ngem babaan ka ni Ursula. Nagsublinti langak. Asino dayta nga Ursula? May saagagangay ti biyag na abalasang, amak nga ari. Di na kaya ti sumurot kanyak. Gaputad da amak na. Nga mga no dangrak. Kasta ka di. No kasta nga rod. Siya kun amismo ti agdalyasap ta inak kasarita. Awisak diti pagarian tayo. Pagyamanak unay, inak arena. Gaputa makarik na kenkwana itinapod nung ayat. Anya ti kayat mo asawan? Anak ko a prinsipe. Kaya't kung iso ti maasawak, amak nga ari. Saan? Diyak kaya ti sumurot. Ursula, saan da ka apagaramidan iti dakes? Imay kami, taumay da kasukunan. Kaya't makipagnarid kan iti pagarian mi. Ha? Kasanon to'y dagak? To'y kalapaw ko. Katawid ko daytoy kaday di amak kan inak. Saan aparikot dayta, Ursula? Saan amapukaw kan ka ti sanikwam? Basta ti kayat mi, sumurot ka kada kami ije pagarian mi. Tapno makapagsubad kami mat, itinasayaat apanagpuspusom. Day tatipod no marikrik-nakan ka, Ursula. Kaya't ka nga ikalaysa. Sa anak ang maikarikan ka, tamay sa ka a prinsipe. May kari kalaunay. Gaputa si kati na magbalbaliw kanyak. Ikalaysa ka, Ursula. Ha? Kwa? Napunuakan ka. Ket, ikarik, adya akong sublian ti sigud nga aramid kan ugalik. Ikarik dayta. Prinsipe Harold. Agkalaysa ta na dagos, Ursula. Maragsakan ak unay. Gaputan na pud no ti arakop mo kanyak. Bayat ti panagsalata, Ursula.
Naragsaka ko, nay. Gaputa nagpaikalay sa kakanyak. Gaputa agayatak mo't kan, Prinsipe Harold. Ikarik nagbalbaliw akon, asawa kong Ursula. Aramidat dayta para iti pagsayaatan ti amin. Ikaring ngagbalbaliw kan, Prinsipe Harold. Sika, inkantada libnos. Gapo, tano agsubli ti sigod nga ugali kan aramid mo. Agsubli mat tilunod ko kan ka. Kat siyanda kan tulat ta, dagiti adda iti aglawlaw mo. Wan, inkantada libnos. Talagang agbalbaliw akon. Anya nga inkantada libnos ti ibagbagam, Prinsipe Harold. Siyak na ito'y kasalsalam ni Ursula. Ha? Wan, asawa kang Ursula. Sika dayta. Napintas ka ngamin. Kas iti kapintas ni inkantada libnos. Kat ikarik, agbalbaliw akon. Agyaman kami iti tulong yo, madaydayaw nga Ursula, kan Prinsipe Harold. Talaga nagdakkel tinagbaliwa Apo Prinsipe. Tulong kayo ita. Katakla pagyamanan pina iti atulong niya. Tandaan kami niti magas kay saang men. Aginggat kabalan mi ti tumulong. Tumulong kami. Bastag ti tinulong ken aggaget kayo kumamat. Wala po! Prinsipe, kasta ti aramidan. Kalugarak ida. Deyo kumaliplipatan dagiti nasaya at agalad ken kababalin. Tadagita ti mangitunda kada tayo itinasaya at apagbanagan tayo. Laglagi pun tayo kuma. Ano dakes ti aramid tayo? Agsublimet la kada tayo. Agyan nga Prinsesa Ursula kan Prinsipe Harold! Dinosa ni inkantada libnos ni Prinsipe Harold Ubing. Tapno mapadas na ti kinariga ti biyag. Ken tapno mapadasan na ti madangran, mauyaw, wano maumsi. Akas, iti ar-aramiden na kadagiti adda iti aglawlaw na. Ayop man, wano tao. Kat tila mamagsubli iti pudno a kinatao na, kat no adda balasang anapudno at tumulong ken kuana. Kat gapo tanapudno ti panagbalbaliw na, saanen a nagsubli ti lunod ti inkantada ken kuana. Kat ita nagbiagda ken ni Ursula a naragsak. Bueno Ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo ita, nga insurat ni Virgie Paclay. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo Ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaonda kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga ar-aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri.
agpipindasin siya kayo. Takasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo ami.